Ada 6 rumah nang malaikat rahmat tu kada masuk ke situ. Jadi jangan sampai rumah kita masuk kategori nang 6 macam ini. Yang pertama, rumah nang di situ ada anjing. Bangunan anjing, malaikat rahmat kada mau masuk. Walaupun anjing penjaga, mengapa kah? Bila begaduhan anjing segan kabun, di kabun aja begana, jangan diandak di rumah. Di halaman rumah jangan. Ada nang begaduhan anjing ada kalau andak di kabun. Jangan digaduh di rumah, diandak ditilam juga. Ada anjing nih tuh. Anjing nang apa nih tuh, nang ditilam juga. Makanannya aja larang pada makanan manusia. Yang kedua, rumah nang di situ ada patung. La tadkhulul malaikatu baitan fiha kalbun aw suratun. Ada masuk malaikat rahmat nang di rumah itu ada masuk malaikat rahmat akan satu rumah nang di situ ada anjing, ada patung. Kecuali patung itu memainan kekanakan. Memainan kekanakan kada bapak. Mun sagan kekanakan kan, sagan anak kekanakan nih, nang masih halusnya kada juga mainan bubu nikahan, ada bapak nih. Amun nang orang tua bepatungan, malaikat rahmat kada mau masuk ke rumah itu. Nang ada jin-jin aja nang masuk, patung itu tempat bubuhan jin kada juga bagana di sana. Nih apa? Walaupun kisah keindahan seni misalnya, kursi beukir-ukir, patung singa, patung anu, malaikat rahmat kada mau masuk. Malaikat rahmat kada mau masuk. Mun malaikat maut mau wae. Mun malaikat rahmatnya nang kada mau masuk. Ya rumah tu kada tanang tu. Nang ketiga, rumah nang di situ ada tarikus shalah. Orang nang meninggalkan sembahyang. Orang nang di rumah situ ada tarikus shalah nang meninggalkan sembahyang. Bahkan kalaupun rahmat ada dicabut Tuhan. Bila ada nang kada penyembahyang nito. Sembahyang ini kada main kada gampang-gampang. 70 sahabat Nabi berfatwa orang nang kada sembahyang tu murtad. Itu mazhab 70 sahabat dalam kitab Al-Kabair karangan Imam Az-Zahabi. Kalau mazhab Syafi'i itu orang kada sembahyang itu dirinciakan oleh Imam Syafi'i. Namun hadnya tetap bila kada sembahyang tetap dibunuh. Nah, tapi ada rinciannya. Bila inya kada sembahyang marga kulir. Disuruh tobat tetap kada mau sembahyang dibunuh. Tapi nya marga kulir saja. Nah, jadi dibunuh sebagai hukumannya karena disuruh sembahyang tetap kada mau, disuruh tobat tetap kada mau, tetap kulir sembahyang, dibunuh. Namun tetap dianggap orang Islam. Tetap diperlakukan sebagaimana orang Islam. Artinya dimandiakan, dikafani, disembahyangakan, dipatak di kuburan kaum muslimin. Tapi bila ada orang nang kada sembahyang, disuruh sembahyang, ujarnya kada wajib sembahyang. Betamatnya sembahyang. Kan kada wajib kalau orang nang betamat sembahyang itu tamat sudah kok sembahyang dia, kada wajib. Nah, itu dibunuh dan dianggap keluar dari golongan kaum muslimin. Nya murtad karena menganggap sembahyang kada wajib. Maka kada boleh disembahyangakan, haram hukumnya menyembahyangakan orang itu. Dan kada boleh dipatak di kuburan muslimin. Karena wakafnya untuk muslimin, kada bolehnya dipatak di situ.
Dikuburakan di kuburan Cina aja kah? Atau di manakah dikuburakan? Jangan di kuburan kaum muslimin. Itu yang ketiga, yalah. 4. Yang kelima, rumah nang di situ, 4 ketiga. Yang keempat, rumah yang di situ ada azani, penzina. Rumah yang di situ terjadi perzinahan. Malaikat rahmat kada mau juga masuk. Malaikat rahmat kada mau juga. Apalagi penzinanya ada di situ. Bekasnya aja gin. Bekasnya ada. Misalnya rumah itu ada yang jual murah. Harus dicari juga kenapa mati rumah ini dijual murah nih. Oh, ternyata bekas pelacur, bekas orang nakal di situ. Jangan satu hari situ. Karena udara nang ada di dalam rumah itu sangat berpengaruh daripada bekas penghuninya itu. Ada seorang santri, seorang murid, dia buli kampung, lalu begitu hendak kembali ke rumah gurunya, di tengah jalan, ini kemalaman. Lalu ada rumah di situ, ini menginap. Nah, menginap di situ, tiba-tiba pikirannya nang timbul hendak berzina. Lalu esok harinya menyambung perjalanan, melanjutkan perjalanan sampai ke rumah gurunya, ngaran punya guru bekisahainya hatinya nih, kada suatu pikir hendak berzina. Malam tadi guru ulun tak pikir hendak berzina. Membayangkan berzina ini. Ujar gurunya, "Ika malam tadi bermalam di mana?" Dikisahkan di situ. Nah, di situ dulunya rumah penzina. Jadi hati-hati kita, hati-hati. Jangan asi murahnya aja. Yang kelima, ya kah? Di situ, di tempat itu sering makan basi. Karena orangnya pamalar. Hakun nasi basi, hakun nasi bakulat, hakun nasi artinya bebuangan, nang penting jangan diberikan ke orang. Menyemani orang. Hati-hati juga. Nabi Yakub itu dalam satu tafsir, kenapa Allah memberi Sidin ujian yang begitu berat, tapi pisah dengan Nabi Yusuf, karena Sidin suatu ketika Sidin bersama anak-anak Sidin membakar kambing. Lalu kambing bakar ini kan berbau aroma nih, kambing bakar. Aromanya itu dibawa angin sampai ke jiran tetangga. Akhirnya apa? Kaciuman. Di antara nang mencium tuh ada orang miskin, besi anak yatim. Lalu nang anak tuh menangis kehendakan kambing bakar juga. Akhirnya nang mama itu menangis karena kada kawa manulusakan kehendak si anak. Menangis nang mama tuh melihat anaknya. Sadih mama tuh. Akhirnya apa? Ujar ulama tafsir, Allah mauji Nabi Yakub dengan dipisah dengan anak kesayangan Sidin, Nabi Yusuf. Kenapa? Karena Nabi Yakub telah membuat sedih juga seorang ibu dengan anaknya. Seorang ibu jadi sedih sebab anaknya hendak makan daging kambing bakar. Kada kawa menukarakan orang miskin. Maka Nabi Yakub pun dibikin sedih oleh Allah dengan sebab anak Sidin Nabi Yusuf. Tapi sah. Sampai daripada Nabi Yakub ini menangis benarnya. Menangis karena kesedihan tapi sah Nabi Yusuf. Wa biyaddat aynah minal huzni. Surah Yusuf tuh. Wa biyaddat aynahu minal huzni. Jadi putih mata Nabi Yakub karena banyaknya menangis. Jadi putih mata Nabi Yakub karena kesedihan. Buta mata Nabi Yakub. Karena menangis Nabi Yakub tapi sah lawan anak Sidin Nabi Yusuf. Jadi buta Nabi Yakub.
Jadi kita nih ada apa-apa di rumah kita, sesuatu hal yang kada kita inginkan, mungkin kita pariksa diri nih, mungkin kita nang ini ada menyediakan orang, menyediakan jiran tetangga kita. Nabi sudah memberikan kepada kita, bila manggangan banyaki kuahnya aja Nabi. Bila manggangan banyaki kuahnya barang. Paling tidak nih itu barang dibagiakan. Mun kada kawa lawan iwak-iwaknya, lawan anu-anunya, gang kuahnya barang dibagiakan ada. Cara saya sedikit seorang. Jangan tahu seorang aja nyaman. Kayak apakah jiran tetangga? Kayak apakah orang? Jangan kayak itu. Apalagi nang makanan nih sawat basi. Pamalar bener orangnya tuh. Malaikat rahmat berjauh dari rumah nih tuh. Malaikat rahmat berjauh daripada rumah nang di situ rancak makanan basi nih tuh. Nah, nang keenam, rumah itu akan dijauhi malaikat rahmat kalau rumah itu kada dimasuki tamu. Kada dimasuki tamu. Jadi kalau kita kada ada tamu, jangan himung. Asik kada ada tamu, kada dapat duitku. Uang bayar itu senang bila ada tamu, karena tamu itu bila masuk ke rumah itu membawa rahmat. Kan? Tamu itu bila masuk ke rumah membawa rahmat, dan nang didatanginya rezekinya juga. Ada rezeki kita kada berkurang. Inya datang mengambil rezekinya juga. Inya membawa rahmat, dan inya memakan rezekinya juga. Karena bila inya keluar, inya babawaan. Nah, babawaan? Babawaan dosa tuan rumah. Babawaan dosa tuan rumah. Ada untunglah tuan rumah ya. Datang si tamu membawa rahmat. Nang dimakannya rezeki si tamu itu juga. Kemudian bila inya bulek, dosa kita dibawanya. Artinya dosa kita tuh keluar juga seiring keluarnya si tamu. Apalagi ujar ulama mengambil daripada hadis baginda Nabi bahwa makanan yang disuruh kepada tamu itu kada dihisap. Tsumma la tus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Kalian akan ditanya pada hari kiamat tentang nikmat, seluruh nikmat yang kita makan, yang kita minum, yang kita pakai. Itu nikmat akan ditanya Tuhan. Akan ditakuni, akan diminta pertanggungjawaban. Ada hitungannya nikmat nang kita dapatin hari kiamat di dunia nih, ada hitungannya hari kiamat. Nah, apabila tamu tuh datang, kita surungi makanan nang ada. Napa nang disurung tamu itu caka istilah ini bibas pulsa. Ada hitungan. Ada hitungannya. Jadi bila hendak makan tuh, kada behi hitungan, kada dah hisap hari kiamat, kada dah hisap hari kiamat. Itu antara dua, kita menerima tamu atau kita menjadi tamu. Kita menerima tamu atau kita menjadi tamu. Jadi hari-hari bilang ke orang segitu dihisap. Atau hari-hari menerima tamu. Tamu tuh orang luar, kita bawai ke rumah makanan. Dia seikung. Seperti Nabi Ibrahim, sidin saben hari sidin mencari tamu nang mangawani sidin makan. Sampai berjalan sadua pal. Ya suatu ketika sidin bertamu seorang tuha. Di bawah sidin bertamu ke rumah sidin dikira mangawani sidin makan. Ujar seorang tuha, artinya hakun benar orang tuha nih. Pandir sekalinya seorang tuha itu majusi. Agamanya menyembah api. Jadi Nabi Ibrahim ada jadi aku menjamu ikam kecuali ikam be-Islam. Dia majusi para iroi. Dah aku majusi be-Islamnya. Ada jadi. Lalu Allah Ta'ala berwahyu kepada Nabi Ibrahim. Oh Ibrahim, ujar Tuhan. Ikam menjamuinya saikung haja. Sakali haja menjamu si majusi itu mah kawalah. Menjamu sakali haja ninya. Memberi makan sakali haja nya. Kada kawai ikam karenanya majusi. Aku ya Allah Ta'ala mulai lahir sampainya berumur 70 tahun. Ku beri makaninya, ku beri rezekinya. Kada aku keberatan karenanya kada menyembah dia aku. Tetap hanya ku beri makani, ku beri rezeki. Ditagur Tuhan. Akhirnya Nabi Ibrahim
kembali menyasah seorang tuh cari dapat. Akhirnya Nabi Ibrahim kita rumahan makanan. Jadi dia si tamu tadi kenapa ikan mau ubah gratis yang kayak ini nih? Asal ikan mau usir dia kok kali jadi membawa dia ke makanan. Lalu ujar Nabi Ibrahim, aku ditagur Allah Tuhanku. Kisahkan Nabi Ibrahim. Ujar si Majusi, nangka itukah Allah lawan diaku. Baiknya Allah lawan diaku. 70 tahun aku menyembah api. Tatap inya beri rezeki aku. Tatap inya sayang lawan diaku. Tatap inya memperhatikan aku. Menangka itu wahai Ibrahim. Ajarkan aku kayak apa masuk Islam. Nah akhirnya si Majusi masuk Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Ibrahim Rasulullah. Jadi tamu itu penting juga. Jadi bila rumah nang kada ada tamu, itu rumah nang kada berkah, nang kada berkah. Berarti baik aja pian baacaraan, apalagi bemaulitan di rumah nih tuh, mau undang orang, itu jadi tamu pian tuh. Apalagi di rumah tuh baca maulid, itu mau undang Rasulullah nang datang, mau undang Rasulullah nang datang. Jadi kalau kita bermaulidan di rumah kita, membaca maulid di rumah kita, itu kita mengundang Rasulullah untuk datang ke rumah kita. Rasulullah itu akan datang ke setiap tempat, nang di situ dibacakan maulid sidin. Nang di situ dibacakan maulid sidin. Ujar siapa? Almar'u ma'aman ahabba. Itu hadis dalilnya itu. Seseorang bersama orang yang dia cinta. Itu hadis Nabi ini tuh. Ketika kita berkumpul di satu tempat, di rumah kah, kita berkumpul membaca maulid Nabi karena cinta lawan Nabi, Nabi bersama kita. Karena kita berkumpul di tempat itu untuk bersalawat, memuji Nabi, membaca maulid, mengagungkan Nabi. Nabi bersama orang yang cinta lawan sidin. Itu dalilnya sudah ada mencari macam-macam lagi. Almar'u ma'aman ahabba. Jelas keadaan itu. Itu hadis itu. Jadi baik kewajiban mengadakan maulid di rumah itu. Ternyata mengundang orang untuk menghadirakan Rasulullah di rumah seorang. Hadirin-hadirat yang dirahmati Allah. Jadi 6 rumah ini nah, kategori 6 rumah ini nah. Jangan sampai rumah kita itu termasuk nang salah satunya ini nah. Bila salah satunya apalagi ke-6-6-nya ada, bala rumah itu. Ke-6-6-nya ada, anjing ada, patung ada, makanan bebesian terus. Inya bezina, inya kada sembahyang. Tamu beacaraan kada suhaju di rumahnya. Bah, rumah tuh rumah hantu ini tuh.